Ceux qui pieusement, ceux qui copieusement, ceux qui tricolorent, ceux qui inaugurent, ceux qui croient, ceux qui croient, ceux qui ont des plumes, ceux qui grignotent, ceux qui andromaquent, ceux qui chantent en mesure, ceux qui brossent à reluire, ceux qui majusculent, ceux qui ont du ventre, ceux qui baissent les yeux, ceux qui savent découper le poulet. Ceux qui sont chauves à l'intérieur de la tête. Ceux qui bénissent les meutes. Ceux qui font les honneurs du pied. Ceux qui debout les morts. Ceux qui baïonnettent. Oh. Ceux qui donnent des canons aux enfants. Ceux qui donnent des enfants aux canons. Ceux qui flottent. Et ne sombre pas. Ceux qui ne prennent pas le piret pour un homme. Ceux que leurs ailes de géant empêchent de voler. Ceux qui plantent en rêve des tessons de bouteilles sur la grande muraille de Chine. Ceux qui mettent un loup sur leur visage quand ils mangent du mouton. Ceux qui volent des œufs et qui n'osent pas les faire cuire. Ceux qui ont 4810 mètres de Mont Blanc, 300 de Tour Eiffel, 25 cm de Tour de Poitrine et qui en sont fiers. Ceux qui mamellent de la France. Ceux qui courent, volent et nous vengent. C'est le printemps. Les animaux, les fleurs, dans les bois de Clamart, on entend les clameurs des enfants qui se marrent. C'est le printemps. L'aiguille s'affole dans sa boussole. Le binocard rentre au bocard. Et la grande dolicocéphale, sur son sofa, s'affale et fait la folle. Il fait chaud. Amoureuses, les allumettes de tison se vautrent sur leur trottoir. C'est le printemps, l'acné des collégiens. Et voilà la fille du sultan, le dresseur de mandragore. Voilà les pélicans, les fleurs sur les balcons. Voilà les arrosoirs. C'est la belle saison. Le soleil brille pour tout le monde. Il ne brille pas dans les prisons. Il ne brille pas pour ceux qui travaillent dans la mine. Ceux qui écaillent le poisson. Ceux qui mangent la mauvaise viande. Ceux qui fabriquent les épingles à cheveux. Ceux qui soufflent vide les bouteilles que d'autres boiront pleines. Ceux qui coupent leur pain avec leur couteau. Ceux qui passent leurs vacances dans les usines. Ceux qui ne savent pas ce qu'il faut dire. Ceux qui traient les vaches et ne boivent pas le lait. Ceux qu'on n'endort pas chez le dentiste. Ceux qui crachent leurs poumons dans le métro. Ceux qui fabriquent dans les caves les stylos avec lesquels d'autres en plein air écriront que tout va pour le mieux. Ceux qui ont trop à dire pour pouvoir le dire. Ceux qui ont du travail. Ceux qui n'en ont pas. Ceux qui cherchent du travail. Ceux qui n'en cherchent pas. Ceux qui donnent à boire aux chevaux. Ceux qui regardent leur chien mourir. Ceux qui ont le pain quotidien relativement hebdomadaire. Ceux qui l'hiver se chauffent dans les églises. Ceux que le Suisse envoie se chauffer dehors. Ceux qui croupissent. Ceux qui voudraient manger pour vivre. Ceux qui voyagent sous les roues. Ceux qui regardent la Seine couler. Ceux qu'on engage, qu'on remercie, qu'on augmente, qu'on diminue. Qu'on manipule, qu'on fouille, qu'on assomme. Ceux dont on prend les empreintes. Ceux qu'on fait sortir des rangs au hasard. Et qu'on fusille. Ceux qu'on fait défiler devant l'arc. Ceux qui ne savent pas se tenir dans le monde entier. Ceux qui n'ont jamais vu la mer. Ceux qui sentent le lin parce qu'ils travaillent le lin. Ceux qui n'ont pas l'eau courante. Ceux qui sont voués au bleu horizon. Ceux qui jettent le sel sur la neige moyennant un salaire absolument dérisoire. Ceux qui vieillissent plus vite que les autres. Ceux qui ne se sont pas baissés pour ramasser l'épingle. Ceux qui crèvent d'ennui le dimanche après-midi. Parce qu'ils voient venir le lundi et le mardi et le mercredi et le jeudi, et le vendredi, et le samedi, et le dimanche après-midi. Ceux qui donnent à boire aux chevaux. Ceux que le Suisse envoie se chauffer. Ceux que leurs ailes de géant. Ceux qui chantent en mesure. Ceux qui brossent à reluire. Ceux qui majusculent. Ceux qui plantent en rêve. Ceux qui mettent un loup sur leur visage. Ceux qui chantent en mesure. Ceux qui ne prennent pas le piret pour un homme. Ceux qui passent leurs vacances. Ceux qui ont des plumes. Ceux qui sont voués au bleu horizon.